Dinas Sosial Banjarmasin berencana akan menggandeng lima kecamatan terkait pelayanan kepada warga di tahun 2023 ini. Dikarenakan Dinas Sosial Banjarmasin merupakan salah satu instansi nang paling banyak mendapati kunjungan dari warga, mulai dari pelayanan nang bersifat pencairan dana bantuan PKH, bantuan BLT, maupun lainnya. Dinas Sosial Banjarmasin berencana akan menggandeng lima kecamatan terkait pelayanan kepada warga di tahun 2023 ini. Dikarenakan Dinas Sosial Banjarmasin merupakan salah satu instansi nang paling banyak mendapat kunjungan dari warga, mulai dari pelayanan nang bersifat pencairan dana bantuan PKH, bantuan BLT maupun lainnya. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin, Doli Sabana, wayah ditakuni Prima TV baisukan Kamis 26 Januari 2023 menyatakan, Dinas Sosial Banjarmasin sedikit kewalahan memberikan pelayanan kepada ribuan warga sehingga akan memberdayakan kecamatan untuk turut membantu melakukan pelayanan kepada warga. Kecamatan pun nantinya diminta untuk menyiapkan ruangan khusus terkait pelayanan bantuan sosial. Adanya bantuan dari kecamatan ini tentunya akan mengurangi antrian panjang di kantor Dinas Sosial Banjarmasin serta mempermudah warga. Koordinasi dengan kecamatan, kita minta ruangan untuk mereka mengadu di kecamatan saja. Pertama, jarak kan otomatis mereka dekat dengan tempat tinggal mereka. Yang kedua, orang-orang kecamatan ini kan lebih tahu memang warga itu warga kami segala macam kan, jadi lebih detail. Tapi untuk 2023 sudah kita rencanakan untuk memindahkan sebagian pelayanan sosial itu ke kecamatan. Itu yang dapat kami sampaikan. Doli Sabana berharap keinginan untuk bekerja sama dengan kecamatan ini nantinya bisa berjalan lancar demi mempermudah warga nang kemungkinan rumahnya pun berdekatan dengan kantor kecamatan.